Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bro bersama saya. Ya, hari ini saya mancing nila lagi nih bro. Nyoba-nyoba di sini nih bro. Siapa tahu lah ikannya mau makan bro lah. Karena saya nih bro mancingnya umpannya pakai cacing bro. Karena tidak dapat udang nih bro. Jadi cacing yang dipakai, mudah-mudahan aja ikannya nilainya mau makan bro lah. Dan tidak lupa bro, saya ucapkan terima kasih banyak bro sama teman-teman yang selama ini sudah mendukung channel saya bro. Oke bro, kalau gitu bro, kita langsung aja bro ya. Ikuti terus video saya bro, gimana keseruannya. Lanjut bro. Alhamdulillah bro. Oke bro, mantap bro, dikasih rezeki kita bro. Oke bro, strike perdana bro. Oke bro, lanjut bro. Strike bro, tapi saya yang bocil semua bro. Kita lilit saya bro. Bocil. Bro, asik. Baik lagi bro. Mantap bro.
double strike kita bro. Lanjut bro, double strike bro. Sik. Bro. Bro. Bro, kita bro. Lanjut bro. Lagi bro, kasih, lanjut bro. Lagi bro, bocil bro, bocil, kali saya bro. Oke bro, sampai di sini dulu video saya bro. Terima kasih yang sudah mengikuti video saya. Dan sampai ketemu di video berikutnya ya bro ya. Makasih bro.